Mađarska. Pavla Boračina, Tine Bratke Slovenija. Tituli Slovenija. Zdaj še boste torej videli pred 5., 9. in 13. vožnjo. Zdaj pa glavnim prvim Mark Barani Mađarska. Nicolas Vicentin Italija. Patrizia Erbert Nemčija. Renat Kovač Mađarska. Kevin Koko Italija. Prvi domačin Julian Kuni. Argentina Facundo Coelho. Kasper Sopa Poljska. Poljak Tomaš Horvat. A dva domačina Luka Omerzel. Z nami še en domačin Anže Krne. Zvučno podpore torej Norbert Magoši, Mađarska. Tudi Matic Ivačić, Slovenija. Domačin Michael West, Avstralija. Andrej Popa, Romunija. In Matteo Dolcinelli, Italija.
Dragocjane Klimeńska Woźnia, Czerwoneńsko Woźnia,
To je nespoštljivo do vide.
Ibrahimović, on je Marigo, a pues tú estás,
na niego nie jechał.